la doctora Manuelín Estrella, ¿cómo se llama? Benjamín. Bueno, Benjamín, esta tarde le vamos a realizar dos estudios. El primero será la auscultación torácica, ¿le parece? Me parece. Bueno, perfecto. Empecemos. ¿Puedo tocarlo? No. Primero, le haremos una auscultación donde nos vamos a dirigir a la segunda línea intercostal, donde encontraremos el foco aórtico. Manteniéndome en la segunda línea intercostal, nos vamos a dirigir al lado izquierdo, donde encontraremos el foco pulmonar. Manteniéndome en la línea izquierda, vamos a bajar al tercer espacio intercostal, donde encontraremos el foco pulmonar secundario. Seguiré bajando a la cuarta línea intercostal, donde encontraremos el foco tricúspide. Y por último, bajaremos al quinto espacio intercostal, donde encontraremos el foco mitral. Todo se encuentra bien, ahora vamos a proceder a tomarle la presión. ¿Le parece bien? Perfecto. Entonces, empecemos. Antes de tomarle la presión, me gustaría hacerle algunas preguntas. ¿Usted sufre de la presión? Sí. ¿Le han tomado la presión en los últimos días? No. No. ¿Ha hecho usted algún ejercicio en los últimos días? Ayer. Ayer. Bueno, Benjamín, su presión se encuentra en 140/80, o sea, está dentro de los límites normales, está usted en buenas condiciones.